tere kuulajad , Võhkarid on tagasi , teine episood on kohe teie ees ja ma loodan , et see tuleb kuumem kui esimene episood . Peab tulema , noh . Teie armastatud saatejuhid on Märt Koik ja Andreas Jääger . Tere tulemast minu poolt ka meid kuulama ja meil on täna niisugune huvitav saade , et meil on lõviosa saatest vist läheb sihtasutus perekonna traditsioonide kaitseks suunale , et meil on niimoodi , Andresega , et meil on üks dokument , kus me siis jätame üksteisele siukseid , kas videosid või asju , mida vaadata või mingeid artikleid . ja siis ma avastasin sealt ühe objektiivi video , siis nende saatesari fookuses . ja siis kuidagi , kell oli 4 öösel ja siis ma vaatasin seda ja ei saanud magada , sellepärast et mul oli nii palju mõelda ja öelda . ja vot see on midagi erakordset ja enne kui me sellest räägime , siis tegelikult ma tahaks vastu ühe reklaami ette , sest et kogu see poleemika , mis seal Youtube'i , Objektiivi Youtube'i videos siis oli , oligi ühe reklaami ümber . ja kuna ta video on 26 minutit , siis mõelge selle peale , et 10 sekundist reklaamist suudeti 26 minutit tegelikult välja imeda teksti . et see on uskumatu , laseme selle reklaami ette ja siis arutame . Kes see iludus veel on , nii kaunis . oo , šikk mees , vaatas . armastusel on omad plaanid , kui lähed välja , võta kumm kaasa , vaata hiv.ee . Nonii , kui palju suutsid sina siis praegu mõtteid koguda selle võimsa reklaamiga ? Mina jõudsin mõtteid koguda nii palju , et kui mul oleks mingisugune kriitika selle reklaami suunas , siis oleks see , et mina ei seostaks alati armastust ja seksi , aga armastus on nii subjektiivse tähendusega asi , mõni inimene arvab , et armastust ei olegi olemas , sealhulgas mõnes mõttes ka mina leian , et armastuse näol on tegu erinevate asjade koosmõjuga , üks on kiindumus , teise inimese harjumus ja kõik see , eks ole , aga noh , see on , kui keegi usub armastusse , siis ma ei ürita väita , et see inimene on loll , eks ole . aga just nimelt sellises laiemas kontekstis ma leian , et ma arvan , et armastust ja seksi ei peaks ilmtingimata ühte purki panema , küll aga mõte , et võtta kumb kaasa , on minu arust väga hea ettepanek noorele inimesele . minu arvates väga hea ja nagu sihtgrupp on , see on nagu sihtgrupile , et see ei ole nagu okei , ma ei taha jätta ära öelda , mis sa hakkame saama , aga kui esimene probleem , mis seal tekkis üles , on see , et selle reklaami peale on kulutatud 50 000 eurot meie raha . nagu Varro ütles , et tema raha tegelikult põhimõtteliselt . just , ehk siis 50 000 , ma natukene mõtlesin selle peale , et noh , see ei ole esimene kord , kui see , mis on , kumm on seks või sellised , kui Tai on sellised , noh , Tervise Arengu Instituut siis on sellised kampaaniad teinud , et minu esimene probleem on selles , et kuna ma olen ma ei oska ennast kuidagi nagu liigitada , et selles mõttes mina olen ikkagi sellises positsioonis ühiskonnas , et mina loen raha , mida ma kulutan . et mul ei ole rahaga nagu priisata , aga mina suudan mõista seda , et 50 000 ei ole riigieelarve perspektiivis nagu meeletult suur summa . et ma saan aru , noh , see on selline nagu dissonants sellise lihtsa tsiviilinimese versus nagu riigi perspektiivis , et seal tekib nagu väikene arusaamatus , et kui suur on rahakott ja mitu protsenti ja kuhu läheb . küll aga jah , tõesti , et noh , 50 000 , et kuhu see raha läks , aga seal taga on disainerid , seal taga on juba näitleja töö , eks ole , mis iganes reklaamipindade rent , et noh , see 50 000 ju läheb ju kõik ju sinna , et mina leian , et see on , et see ei ole nagu see ei ole kallis , eriti kui võtta arvesse , mis selle asja mõte on , et meil oleks vähem suguhaigusi leviks , et minu arust 50 000 investeerida sellesse või isegi raisata , ütleme siis , minu arust ei ole probleem . Minul on see asi , et kui ma kuulan , et keegi ütleb , et see on nagu minu raha , et see on nagu mingisugune noh , nagu otseses mõttes tema raha oleks kuskilt võetud . et ma ei tea , me elame Eestimaal , me maksame makse . Enamasti , enamus meist arvatavasti ei tea , kuhu see raha tegelikult läheb , eks ole , aga see on nagu niisugune leping , et meie maksame makse ja siis nagu riik ka annab meil hüvesid ja nagu riik peab millegist elatama , kust peaks riik raha saama ? minu arvates nagu oma riigi elanikelt ja kuhu see raha siis nagu läheb , et ma ei tea , noh
No see ongi, vaata, see on see maksumaksja raha raiskamise probleem on alati hästi, hästi tore asi, mida nagu öelda, et, et noh, et meie raha läheb sinna ja kas selle eest ma maksangi ja minu aus vastus on kogu aeg, jaa, selle eest sa maksadki, et nagu minul on ka asju, mille eest ma ei tahaks, et mu maksud sinna läheksid, näiteks minul on minu suhtumine sõjaväkke on väga negatiivne ja mina ei protesteeri, et miks läheb, ma ei tea, Eesti sõjaväele minu maksud, sest et ma tean, et mul on finansiliselt kohustused riigi ees. No, ma olen, Eesti riik tegelikult tegeleb ka minu kaitsmisega, eks ole, tegelikult mul on siin turvaline olla, aga mul on teatud kohustused selle eest ka nagu, et see on hästi kummaline, et noh, me võime veel tuua nagu näite ka, et Eesti riik toetab ju näiteks põllumajandust, seal hulgas sinna läheb ka loomakasvatus. Ma kahtlen, et üks selline tulihingeline vegan on väga meelitatud sellest, ju tegelikult. Et see on minu arust on kummaline seda maksumaks ja raha argumenti kasutada kogu aeg. Lolli küsimus, kas kuluüritused ei ole ka mitte maksumaks ja raha? No, absoluutselt. Mõtikam. No ja nii edasi ma räägin, et need asja on nagu nii palju võibolla, mis mulle ka ei meeldi, mm-hmm. aga et nagu sa ütlesid, et see on nagu siukene kohustus, mida me täidame ja noh, riik annab meile tegelikult vastu, et ja mina, seda noh, ma tegelikult vihkan, kui minu kohta öeldakse liberast või siis et ma olen mingi nii liberaalne või mingisugune asja, et tegelikult ma ei ole. Aga mingid asjad mul nagu on küll vist nagu sinna poole, aga mingi kuidagi häirib see, kui mul seda öeldakse. Ja hetkel selle video ja kohe, kui me asja hakkame jõudma, point ei ole nagu kottida mingisuguseid konservatiive või liberaale või mida iganes, aga et nagu natuke panna mõtlema, nagu mis asi tegelikult toimub. Ja siin ongi nagu mina näen ikkagi, me jõuame siin edaspidi ka, ma ei tea, kas selline termin on eesti keeles olemas nagu intellektuaalne ebausus, et mingid asju nagu täiesti sihilikult natukene nagu lihtsustatakse üle, et jätta mingisugune vale mulje, et siin on edaspidi on käidakse välja mõtteid. Ma arvan, et see maksumaks ja raha argument on täpselt samasugune. Tegelikult ma ei usu, et Varro Vooglaid ja Markus Järvi on idiotid. Ma ei usu seda. Kindlasti ei ole nagu. Aga nad teevad ilmselt meelega selliseid, just nimelt noh, see, et oh, minu raha läks. Et ma olen täiesti kindel, et öelda välja siis see minu raha ongi nagu juba selline manipulatsiooni taktika natukene. Et kui on üks tulingeline konservatiiv kodus, siis ta mõtleb, jah, minu raha ka. Et noh, eks see suga ärrituse meetod vist ole. Väga, väga õige. Arvamuse propageeritakse täiesti avalikult juhusuhteid. Ei ole muud võimalust tõlgenduseks. Ja, et kumb on seks propageerib juhusuhteid, on siis Varro ja Markuse seisukoht. Ei ole muud võimalust tõlgenduseks. Just. Minu arvates on, et kui ma seda reklaami nägin, ma nägin hoopis midagi muud. Ma ei näinud seda, et keegi propageeriks midagi. Mm-hmm. Ja peale kummi kasutamise. Just, nagu. Et kuidas nagu seda nagu välja loeti ja et ei ole muud võimalust. Jah, just see ongi nagu see, et justkui see kampaania ise propageerib või siis normaliseerib justkui mingisuguseid juhusuhteid, kuigi tegelikult minu arust on see nagu vaat selle kohta ma ütlengi see on intellektuaalne ebaosus, ma olen täiesti kindel, et mehed tegelikult saavad aru et tegelikult propageeritakse juhusuhetes turvaseksi, aga nad jätavad selle nagu hästi kuidagi, noh niimoodi et ei, noh meil noori üritatakse kuidagi sundida, et nüüd me peame kõik üksisega seksima nagu juhusuhete baasil et see on hästi hästi vale tõlgendus ja ma ei usu, ma olen endale dokumenti kirjutanud ka Markus Järvi kohta, et ta ei saa nii loll olla. Ta ei saa olla nii rumal, et ta päriselt seda usub. See ei mahu mulle pähe lihtsalt. Et kuidas saab tõlgendada kummi kasutamist, et hei sina noor, kui sa seksid ja oled juhusuhtes, siis kasuta kummi. Kuidas see propageerib juhusuhted? Ma ei saa sellest aru. Et ma ei tea. Väga, olen väga löödud, et seda üldse niimoodi on võimalik tõlgendada inimesel. Jah, nagu ma aru saan, iga aasta tehakse Tervise Arengu Instituudil mingisugune reklaam, mis mm-hmm. on nagu mingile kindlale sihtgruppile mõeldud. Ja kui eelnakord oli vist homo
mingi asi oli seal. Kas siis, see oli eelmine või üleelmine? Jah, üleelmine asi, aasta oli vist. Et siis oli jälle see, et samamoodi ma ütlesin, et propageeritakse, noh, homovärki. Jah, just. Et miks ma alati midagi propageerima? Iga kord siis nagu propageeritakse. See on kindlale sihtgrupile, et nagu, noh, võiks nagu värrasmeestel öelda, et nagu mõelge natuke laiemalt. Nagu, kõik, nagu, kogu riik ja maailm ei taha, et kõik oleksid... juhusuhtes ja geid ja kus see tuleb nagu? Ma ei tea, nagu selles mõttes, et minu seisukoht on, noh, see on nüüd 100% liberesti jutt, eks ole, sellepärast, et nagu mind ei häiri, kui mulle öeldakse liberest, sellepärast, et... Sa oled ise välja öelnud, et sina oled liberest. Jah, noh, mul ongi nagu see, et ma olen teinud sellest sõna, mis käibki minu kohta ja see ei, ja kui keegi ütleb mulle liberest, siis ma ei solvu üldse. Et nagu mina leian ka seda, et inimestel peaks olema vabadus ja õigus elada oma elu täpselt nii, nagu nad tahavad, nii kaua, kui nende teistele inimestele liiga ei tee, eks ole. Ja mina leian seda, et kui inimene tahab olla juhusuhtes, iga päev erineva inimesega, siis sure, go for it. Nagu see on sinu enda valik, kui teised inimesed, kellega sa seda teed, on sellega nõus. Ja, aga palun seal hulgas kasuta kummi, et ei leviks erinevad haigused igaks juhuks kasuta alati, eks ole. Et nagu... Mul on sellest nii raske rääkida, sellepärast, et taaskord ma ei näe, kuidas saab kummanseks kampaaniad üldse võtta nagu juhusuhete propageerimisena. See on mulle nii tulnukas lihtsalt. Mulle ei mahu see pähe. Ja huvitav on see ka, et nüüd, kus ei ole ühtegi plakatit, kus on, et on kaks meest, siis nüüd sellest ei räägita. Aga siis, kui oli kaks meest, siis oli, nüüd propageeritakse geisuhteid ja nagu punkt. Kuigi absoluutselt ei räägitud sellest, et geide hulgas oli seksuaalsed levivad haiguste protsent oluliselt suurem, nad on suurem riskigrupp ja nii edasi, et nagu seksuaalharidus on ka nagu puudulik, et nagu seda auku nagu natuke enegi lappida või täita, et siis nagu ei, et see on nüüd propageerida. Ei, seda auku ei lappi küll, need vennad mitte kuidagi ja, aga muidu ma olen varengi mõelnud, et seksuaalharidusel üldse on väga puudulik. Absoluutselt. Nagu, ma ei tea, minu ajal ei olnud seda, ma ei usugi, et praegu väga on. Mm-hmm. Noh, eraldi niimoodi seksuaalharidus. Ma ise mäletan nagu sellise teismelisena oli nagu koolis kõige suurem hirm oli see, et nüüd ei tule nagu mingi õpetaja kuskilt tildoga ja kesi kummi peale panna. Ja siis seda ei olnudki, me oleme kõik hullud rahul, aga sama aegselt nagu tegelikult oleks pidanud vist olema. Nagu mingisugustes kuskil hilisemuses. Et noh, et oleks nagu, et see asi ei oleks nagu võõras. Ja nüüd seda enam, kui nüüd keegi hakkab koolis rääkima, et noh, et tegelikult on, võib niimoodi ka olla, et on kaks meest koos, eks ole, siis arvatakse, et see on homopropaganda, kuigi tegelikult see on ka viis seksuaalsed harida, et leviks vähem haigused, eks ole. Aga noh. On inimesi, kellele sellist ei sobi. Just. Ja nüüd me jõuamegi super mõtteni, mida seal videos öeldi. Kui kaugel on see, et vägistamine, alajaalisega seksuaalakti minemine, pedofiilia, et tuleb himu peale ja tuleb seda teostada, võiks ära kustutada seksuaalkuride peatükid? Eeldatakse, et inimene sipleb seksuaaltungide kütkes. Ei, ja just, see on hästi kummaline, et Varro ja Markus selles saates nagu käsitlesid sellist inimest kui sellist, nagu seda, et see taikampaania just kui näeb inimest sellises, et seksuaaltung on nagu mingisugune force majeure, et inimene on selle vallas ja ta ei saa mitte midagi teha. Kindlasti ei ole see nii, ikka saab. Ma ei tea, kas nad meelega ignoreerivad totaalselt praegu seksuaalahistamise teemat absoluutselt. Sellepärast, et siin on konkreetselt konflikt, et inimene ei saa olla meelevallas, sest siis ta on vägistaja ja siis on see probleem. Aga nad ignoreerivad seda, sellepärast, et nad on tegelikult targad inimesed ja nad lihtsalt tegelevad manipulatsiooniga minu silmis. Aga alaajalistega seksuaalakt nagu... No see on üldse, see on nii tavaline see. Kuidas selline lause üldse, kuidas sa üldse mõtled selle peale, et mis su peas peab toimuma, et sa sellisele mõtte peale üldse nagu tule, et see on minu jaoks nagu täiesti hämmastav. Mm-hmm. Ja sellest reklaamist, me lasime seda reklaamist, see oli 10 sekundit reklaam. Yeah. Sa tuled sellise idee peale või? Ma ei kujuta ette. No see on see kuredi libeda tee argument, mis on, et täna räägime noortele seksist,
ja siis ülehomme seksime nende noortega ja siis üle-ülehomme seksime lastega. See on mingisugune selline libeda tee valik, et nagu selles mõttes, et... Ja ei, kuule, kama, see oli samamoodi, kui homoseksuaalist räägitakse, siis põhiargument, mis nagu mingi osa inimestest nagu hakkas ütlema, aga järgmiseks on siis tead loomadega, abielu on okei ja siis on juba see... Pedofiilia ja kõik see. Siis mulle jälgime, kus see tuled? Kaks inimest nagu tahavad omavahel seksida, nad on nagu sellega, noh, mõlemad nõus. Kaks täiskasvanud inimest. Kaks täiskasvanud inimest on ja... Kellel on õigus otsustada, just. Mida nad teevad. Ja siis sinna... sa viskad sisse see, et loomadega näiteks... Ja. Või lastega või on täiesti erinevad. Ja, kus, ma ei tea. Ma olen tõesti hämmingus, ma praegu uuesti on hämmingus. Ma tean seda teemat, mis me teeme on täna, aga ma olen ikka tõesti nagu hämmingus. Et see on ka, ma olen seletanud seda mitmed kordiga kuskil, kui kellegagi on mingi vaidluseks läinud, et aga võrst on pedofiile ja aga siis üks on alaealine, üks on laps, ta ei saa päris, nagu, et see ei ole ju õige, et ma ei, ja siin kohal, mark my words, ma olen täiesti kindel, et keegi mingil hetkel võib selle idee välja käia, kuulge, aga noh, tegelikult kui laps on arenenud vaimselt, kindlasti sellised inimesed leidub. Sest et meil on fanaatikud on igal pooleks ole. Aga ma leian, et ei, see ei ole õige nagu selles mõttes. Et mina olin kunagi arvasin, et et see, mis on Eestis see seaduslik piir 14 või? Ja mõtlesin, noh, mis asja, normaalne. Tegelikult, kui ma mõtlen tagasi, milline ma olin, kui ma olin 14, see ei ole tegelikult ikka õige aeg. Nagu ikkagi vähemalt 16 ikkagi võiks olla. Aga noh, see on juba eraldi teema. Et selline, et noh, klassikeline slippery slope, et jah, aga siis hakkame seksima lastega või, et mind nagu ärritab, et seda selle asja peal üldse minnakse. Et kuidagi ärritab, et selle peale mõeldaks? No jah, aga ja siis kui oletame üks hüpoteetiline, kui üks hüpoteetiline saatejuht ütleb ühel hüpoteetilisel kanalil, et võibolla keegi mõtleb gei seksile, siis on vaja kanal kohtusse anda, sellepärast, et see on valeveide. Et noh, lihtsalt, noh, ütlen kõrvale. Jah. Fucking Christ. Aga Vooglaiul oli üks väga aus küsimus tegelikult. Kus on kampaaniad, mis ütleks ei juhu suhetele? Sellised ei ole olnud. Ta on hästi palju rõhutanud seda, ta teeb neid teabenõudeid. Ta teeb vist iga päev 4 tükki. Et... Ei, ma mõtlesin ka selle peale, kui esimene asi, kui selle ära, siis ma esimene peas, et veel ei ole, et... Nagu 2 kuud tagasi ei olnud ka siis seda reklaami ja 2 aastagi see on teinud. Äkki nad jõuavad vaata, et aga ära ole veel kuri vaata, äkki tuleb veel. Mina arvan, et ei tule, sellepärast, et nendel kampaaniatel... aga nendel kampaaniatel ei ole nagu pointi. Selles mõttes siin jõuan edaspidi nedes ka rääkida, ma arvan, et aga tegelikult on niimoodi, et traditsiooniliste pereväärtuste kampaaniad ja nende propageerimine üldiselt ei aita seksuaaltervisele kaasa tegelikult. Need aitavad kristlikel fanaatikutel võib-olla öösel paremini magada, sest enda arvavad, et sellest on kasu reeglina ei ole. Et see on selline... Ma ei kujuta ette ka, milline see tai kampaania oleks. Ole kodus naisega. Pese nõusid. Ma ei tea, ma ei kujuta ette. No, veel ei tea, aga veel ei tea. Loodan, et äkki tuleb. Ma mõtlen seda, et tegelikult aga riik võiks lükata üks, mina olen nõus, raisake maksumakse raha ja tehke 50 000 üks traditsiooniliste pereväärtuste kampaania. Armasta oma naist. Armasta oma seksi naist. Oma naisega. Seksi oma naisega. No sellepärast, et rõhuasetus on teine. Seksi oma naisega. Mitte seksi oma naisega. Ja... Kui eelnevalt nagu need lause, mis mõtlesin, lugesin, olid tegelikult ka härrasmehe nagu mõtte, lihtsalt arutelu, siis noh, nüüd nagu lause öeldakse, et nagu faktina, et suguhaiguste põhjuseks ei ole mitte kondoomi kasutamine, vaid just nimelt juhusuhted. Ja jälle mul oli kui esimene mõte, et kus selline informatsioon võetakse. Siis ma läksin interneti ja kirjutin siis, et... suguhaiguste põhjused siis nagu leviku põhjused. Ja ma sain siis nagu informatsiooni. Suguhaigused levivad peamiselt kaitsmata seksuaalvahekorra ajal. Osa nakkus levib lisaks ka verekaudu, nahk-naha kontaktil või emalt lapsele raseduse, sünnituse või imetamise käigus. Mõned suguhaigused on ravitanud, mõned mitte. Ja põhimõtteliselt ongi nagu kõik.
ta ütles ju ära , et suguhaigused levivad peamiselt kaitsmata seksuaalvahekorra ajal . seega ta andis valeinformatsiooni . see on oskus informatsiooni või nagu väänata nagu narratiivi , see on hästi lahe , et kui mina oleksin Varro Vooglaid , siis ma ütleksin sulle siit vastu , jaa , aga suguhaigused ei leviks , kui meil ei oleks juhusuhteid . Oota , mul üks asi veel , mis sa ennem ütlesid ja mis oli tegelikult sul vale . Siin on ka kirjas , et pole oluline , kas seksuaalpartnerid on erinevast või samast soost , risk nakatumiseks on kaitsmata vahekorra puhul igal juhul . sa ütlesid saate alguses , et vist homoseksuaalid on võitsa suurem . Jah , aga see tuleneb sellest , et nii palju , kui mina olen erinevates allikates lugenud , kuulajad võivad kindlasti selle nüüd ümber lükata , siis kaitstud vahekord geide vahel vist on harvem kui heteroseksuaalsete paaride puhul . Okay, selles suhtes sul ikkagi jah. see on nagu mõlemalt poolt õigus . aga põhimõtteliselt jah , suguhaigus eeldab suguühet absoluutselt , et see levik , et nagu väita , et kui me ei seksi , siis ei levi , jah , see on ka nagu õige , aga jällegi selline , kuidas Varro ütleb , kuidas ta seda nimetab , moraalne , ma ei tea , moraalne , et selline moraalne käitumine , moraalne seksuaalsus ja kõik see , et kui sa ei seksi , siis sa ei nakatu ja et ja hoiad ennast abikaasale , mida tegelikult nad isegi mainivad oma selles saates , et tuleb ennast hoida abikaasale , Jesus Christ . Et noh , ma saan nagu sellest hüppelisest loogikast aru , aga kordan jälle , et propageerida seda , et ärme seksime abielus , ei aita . see ei aita , noored seksivad niikuinii mm-hmm. ja las nad pigem kasutavad kondoomi . tegelikult ja siin on mõte ka , Varro , mul on sulle aus küsimus . vaata , maailm on täis liberaste ja käib üks õudne hooramine . ja nüüd selles kontekstis , selles hooramise kontekstis , kas on parem , kui inimene kasutab kummi või mitte ? kui sa sellele suudad ausalt vastata , siis ma olen valmis sinuga edasi liikuma . ja Varro vastuse võib-olla saame teada teise härrasmehe vastuse loeme hiljem ette . see on meil lausa olemas . järgmine siis nagu heliklipp sealt oli selline , et kui meil oleks ühiskond , mis koosneks valdavalt abielus ja truus inimsuhetest ja mitte abielus olevate inimeste puhul inimestest , kes hoiavad karskust , siis meil ei oleks praktiliselt seksuaalsel teel levivaid haigusi . jaa , ma olen , noh , selles mõttes ma olen nõus , aga kus maailmas Varro Vooglaid ja tema nagu need sõbrad siis elavad ? Nad elavad mingit utoopilises maailmas , kus räägitakse , kui oleks , noh , kõik peaks olema nii . Jah , ma võiks ka natuke alla kirjutada , jah , no muidugi võiks olla . jaa , noh , see on väga idealistlik asi nagu . sest et ta ise saates ütleb ka , et on olemas , et ühiskonnas on alati need kõrvalekalded olemas , mida ta kuidagi ka nimetas mingisuguse huvitava sõnaga , ma ka üles ei kirjutanud seda . aga et see mõte on nagu iseenesest õige , et kui meil oleks selline ühiskond mm , -hmm. siis tal absoluutselt , aga meil ei ole . et me ei saa rääkida sellest , et noh , põhimõtteliselt , kui me näiteks räägime , võtame täiesti teise nagu alternatiivi siia kõrvale või nagu sihukese kõrvalepõike , et me elame praegu kapitalistlikus maailmas . ja kui minu juurde tuleb rääkima padukommunist või siis väga sügav sotsialist , eks ole , kellega ma võin paljudes asjades nõus olla , siis kõige olulisem asi on üleminek , mismoodi minna ühelt süsteemilt teisele . sellepärast , et see on probleem ja tihtipeale seal kukub asi nagu väga tugevalt kokku ja täpselt samamoodi on siin ka , et mismoodi me saame üle minna sellelt praeguselt ühiskonnalt siis sellele ühiskonnale , mida tahab härra Vooglaid . ja eriti kui võtta veel see , et see karskuse hoidmine , nüüd ma olen seda siin juba maininud , nüüd ma mainin uuesti , ma leidsin kiirelt üles põhimõtteliselt kolm teadustööd , mis on uurinud siis sellist , no inglisekeelne termin on siis abstinence , ehk siis õpetame seda , et me lihtsalt ei seksi , ootame selle abikaasa , ootame abikaasa ära , siis hakkame seksima . ja põhimõtteliselt
üks aastal 2008 tehtud uuring ütleb seda, et muuseas ma panen viited kõik oma kodulehele üles, et sealt saate lugeda neid asju. Et inglise keeles siis adolescents who received comprehensive sex education had a lower risk of pregnancy than adolescents who received abstinence only or no sex education. Eks siis noorukid, kes said sellise turvaseksi nii-öelda koolituse, nimetame seda siis niimoodi, versus need, kes said selle, et ära seksi, et tegelikult see teismeliste raseduste arv oli oluliselt suurem ikkagi nende hulgas, kes lubasid, et nad ei seksi nagu põhimõtteliselt. Plus 2011 järgmine ütleb täpselt sama asja. Siis, ja siis kolmas uuring, kus ma siis vaatasin just nimelt nagu HIV levikut, tuleb välja see, et kui me räägime sellest, et abstinence only, et me ei tohiks seksida, tuleb välja, et see mõjub tegelikult suguhaiguste levikule, ehk siis HIV näitel ikkagi nagu negatiivselt. Kui me propageerime turva seksi, siis sellel on paremad tulemused. Jällegi, ma ei ole nüüd kindel, mida ma peaksin Varro Vooglail ütlema tänases päevas praeguse ühiskonna kontekstis. Kumb on parem? Kas see, et me kanname kummi ja seksime, või see, et me väidame, et me ei seksi ja seksime ja levitame suguhaiguseid? Ma ei tea, äkki see teadmatuses elamine lihtsalt on ka tema teinud või saa niimoodi kurjaks. Ma ei, et ma nagu ei tea, et noh, loomulikult seal vist oli ka üks uuring, mis ütles seda, et selline mitte sek, et ärme seksi mentaliteet küll võib tõsta inimeste teadvust sellest, et on olemas sellised suguhaigused kõik, aga inimesed nagu kardavad neid vähem sellepärast, et ma ei seksi ja siis kui see juhtub, siis on nii põliga hilja. Et noh, see on selline, see on juba keeruline asi, et internet on, Google Scholar on täis igasugused erinevaid uuringuid, et need on mõtet, et sa lugeda Varrol, ma mõtlen. Mm-hmm. Aga lähme edasi. Martin Järvi ütles, et noortele sisestatakse, et niimoodi võib ja peabki käituma. Sellist varianti, et võiksid hoiduda juhusuhetest, et sa võiksid loobuda seksuaalelust, nagu kristlik moraal ütleb, sinna hetkeni, kuni abielu on sõlmitud, sellist varianti välja ei käidagi. Kõik peavad kogu aeg olema seksuaalvahekorras, peas, et kumm on kaasas. Yeah. Me räägime, see oli 10-sekundiline klipp. Kas ma lasen selle klippi uuesti või? Kuidas sa seda välja loed? Härra Martin Järvi. Kuidas sa seda välja lugeda? Markus Järvi, sorry. Markus Järvi, kuidas sa selle välja lugeda? Lugesid? See on, sõnad sassid. See on, ma ei tea, see võtab nagu nii nõutuks. Jällegi, ma arvan, et tegu on intellektuaalse ebaususega. Ma arvan, et see on teadlik kerge valetamine on siin taga. Et noh, okei. Okay. Miks ei öelda, et hoidu juhusuhetest, nagu ütleb kristlik moraal, sest et see ei tööta. Meil on teadustööd, mis tõestavad seda, see ei tööta. See ei ole nii efektiivne. Et see on põhiline. Ja, aga just nimelt, kõik peavad olema kogu aeg seksuaalvahekorras peas, et kumb on kaasas. Okei, okay, ütleme, et kõik on kogu aeg seksuaalvahekorras. Ütleme, kogu aeg. Markus, kas nad siis peaksid kummi kasutama või mitte, kui nad on seksuaalvahekorras? Ja mul on selline tunne, et kui küsida kas Varro või Markuse käest seda küsimust, nad ei ole nõus vastama sellele. Sest et see, nagu, nad ei ole nõus. Ma ei usu seda. Minu mõte seda, et noortele kogu aeg sisestatakse, et olge seksuaalvahekorras. Kui mina olin noor, keegi ei sisestanud mulle mitte midagi. Ma arvan, et päris palju tuleb ikkagi perekondlikkus, kuidas siin on kasvatatud, mis on sõbrad su ümber, eks ole. Et kes see sisestab kogu aeg, et kõik peavad seksima noored teisega? Keegi sisestab mulle seda. See oli minu vaba valik, kuna ma seksisin või kellega ma seksisin. Ja just. Kes see sisestab mulle? Et sa ei kõndinud tänavale vaatan, kumb on seksi, siis oli, ma nüüd lähen. Just. Sest et ikkagi, mina ikkagi mäletan seda, et tegelikult noore inimesena see esimene on seks, see on ikkagi nagu hirmus tegelikult. Et nagu see soov on, ma endab, et ma mäletan, see soov oli tegelikult selline nagu spooki ka. Muidugi, minul oleks mitu aastat nagu, no, seda eel hirmu tundmist tegelikult enne, kui ma jõudsin selle esimese vahekorrani, eks ole. Mm-hmm. Aga ma tunnistan, et keegi ei käski mul, nagu, et mine nüüd ja hakkan nüüd põrutama kõiki noorene. Absoluutselt. Ja nüüd seksist rääkides, kaks herrasmeest, sügavalt katoliiklikud kristlased.
käisid välja sellise idee. Seksuaalsusest, mille eesmärgiks on uue elu loomine, mis on aktina tohutult oluline, sakraalne, mehe ja naise vaheline, on totaalse kultuurilise allakäigu teel lihtsalt ära labastatud. Põhimõtteliselt on tegu lihtsalt mingisuguse füüsilise aktiga, nagu keegi käiks söömas või käiks WC-s, et sama labase asjaga. Mina ei tea, kuidas söövad siis objektiivi mehed ja üldse nagu... Mina saan väga viisakalt. Ma tavaliselt, kui see võib-olla, mis on enamasti, ma saan noha kafliga, ma saan rahulikult, ma mälun värkis järgi, ka vetsus ma ei käi midagi väga hirmsat tegemas. Mm-hmm. Et kuidas te sööte? Mis mõttes on ära labastatud? Kuidas on laba... No, kuidas on nagu toitumine labane? Ma isegi teen food preppi endale. Ma teen trenni. ma tean isegi mikrodest, makrodest ja valkudest ja värki. Kuidas sa saad minu söömist labaseks nimetada? Ja, sest, mina ei ole nõus sellega tegelikult ka. Sest et kes veel ei tea, siis nagu Andreas on minu füüsilise tervise vastand. Eks ole väga, väga maskuliinne klassikalises mõttes, või mehine mees. Mina olen tuss, eks? Et selles mõttes, et sinu jaoks on söömine nagu väga põhjalik, nagu kergelt isegi teaduslik. Ja siis mingisugune inimene, kelle vormi hoiab ainult ülikond, ütleb sulle, et see on labane. Mina ei saa aru, miks sa kutsud nagu toitumist nagu, või no, söömist labaseks ja ka vetsuskäimine. Miks ta labane on? Absoluutselt. Labane on see, kui ma lähen Tartu, ma ei tea, Raekoja platsile ja situn. See on avalikult. Näiteks? See on kuidagi, et see on kunst natukene. See on võibolla natukene kunst, aga ka kunst võibolla labane, eks ole. Siis, aga akt ise enesest ei ole minu arust labane, sest et see on vajalik väsi inimesele. Ja tegelikult üldse, ma olen hästi nõue inimene, kui ma seda ütlen, aga et seks on põhimõtteliselt nagu on tegu lihtsalt mingisuguse füüsilise aktiga. Seks ongi lihtsalt füüsiline akt kahe inimese vahel. Ma lihtsalt olen täiesti aus minu arust. See ongi akt. See, milli nagu seks ei ole alati ühesugune. See võib olla kahe inimese vaheline füüsiline akt, aga see, mis tähendus on need inimesed sellele veel otsa panevad, see on nende inimeste omavaheline asi ka. Et nagu selles mõttes, ja nimetada seda sakraalseks, fucking Christ. Ma lihtsalt, ma nagu... See on nii jabur, et isegi Markus Järv ütleb, et isegi paganlikes kultuurides on seks olnud sakraalne. Ja siis on nagu see, et no jah, nagu kõik erinevad, ma ei tea, religioonid, which are not true by the way, nagu, lihtsalt sorry, ma olen ateist, noh, selles mõttes, et... Kas lihtsalt kaks inimest ei võiks ka teine lihtsalt nautida? Kas võiks lihtsalt rahule jääda tegelikult selle inimeste seksuaalelu, et las inimesed olla. Aga milleks jumala inimesele seksi endis? Üldse. Et nad saaks teine teist nautida. Ja siis nad leiaksid, mina leian seda, et ma üritan mõelda praegu nagu... Ja kui jumal seksi lõi, siis ilmselgelt see ei saa olla mingisugune pat, mida tegelikult kristlased meile praegu üritavad selgeks teha. Seks ei ole pat iseenesest. Nüüd mulle avaneb terve Pandora laegas üldse, ma hakkan mõtlema selle peale, mis moodi religioon üritab piirata mingisuguseid inimesele omaseid asju, mingisuguseid, ma ei tea, öelda, et mis 7 surmapattu, mis on täiesti normaalsed emotsioonid, mida inimene võib kogeda. Ja siis sinna kõrvale 10 käsku, mis on tegelikult okei, päris hea point, ära himusta oma naabri naist. Ma ei tea, himustada vist äkki võib pööset sära vägista, ma ei tea, kuidagi, ma ei tea, teine võib meeldida ju naine ju, ei võib. Aga noh, see on juba selline kõrvale kalle sellest teemast, et üldiselt minu jaoks on jah see... Mina arvan ikkagi, et seks on ilus asi, kaks inimest omavahel teevad, kes on nagu nõus sellega, siis on ju tegelikult kõik hästi, et miks seda kutsuda labaseks ja öelda inimestele, et ära seda kunagi tee ja nii edasi, et... Ja noh, siin ta nagu ise on öelnud ka, et Terviseamet teeb kõik, et labastada noortes inimestes ära seksuaalsuse kõrgem tase üleüldse, et see võiks olla püha ja sakraalne akt. Nagu... Andreas, küsimus. No, ürita mulle praegu selgeks teha. Ürita mulle praegu öelda, et Varrol ja Markusel ei ole seksiga mingit probleemi. On küll. Ma olen täiesti me ju näeme seda, me kuuleme seda, me loeme seda praegu. Ja nagu selles mõttes, see on okei, et teil on see probleem. Absoluutselt, 100%.
see on okei. Võibolla tegelete sellega, aga mitte niimoodi, et üritate seda probleemi teistele ka pähe määrida. Et selles mõttes, kui sa leiad, kui sina leiad, kes iganes sa oled kallis kuuluja, et seks on ülimalt sakraalne ja kõike seda, that's fine. That's fine. Aga kõikide inimeste jaoks ei ole nii. No, ja ma ei tea, kas ma pean veel midagi ütlema või. See on nii alien asjale minu jaoks, et see terviseamet teeb kõik, et labastada. Kõik. See 10 sekundi reklaam oli kõik, et ta oli täiesti labastatud. No, see oli täiesti kohutav lihtsalt. Täiesti õudne. Ma ei kujuta ette, ma ei saanud seda tegelikult kuulata seda reklaami, vaadata. Mulle meeldib see inimene. Ma võtan kummi kaasa igaks juhuks, mine tea, mis juhtub. Terviseamet teeb kõik. Kõik teeb. Täiesti absoluutselt absurdne. Ja sellest reklaamist jõutigi mõte, nii et taaskord jõuavad pedofiilse reklaamini. Varsti tuleb, kus öeldakse, tjau poisu, kus ja. Teie taluspiir siis lõpeb. Et kus, et noh, jälle, see on see slippery slope argument, et noh, et kui see on ühiskondlikult vastu võetav, et me räägime seksist, et see ei ole sakraan ja see on lihtsalt füüsiline tegevus, siis me võime hakata varsti pedofiiliaka propageerima, mis on, nagu me juba rääkisime, täiesti kardinaalselt erinevasi. Jah, sest et dokument on kirjutanud keegi lihtsalt mine perse. lihtsalt. Et mul on tegelikult, mul on hästi kahju, et mind tegelikult täitsa huvitab, et ma tahaks äkki Varro või Markus on nõus tegema mingisuguse seksipäeviku üles mingisugune spetsialist hindab seda, et kuidas neil nagu selle asjaga on. Ma ei ürita väita, et nad on voodis saamatud. Ma ei ürita seda väita, ma arvan, et on, aga ma ei väida, et nad on, saad aru. Et nagu, kui seks on kahe inimese vaheline asi, mille eesmärk on ainult saada järglane, kas ta siis ei olegi lihtsalt füüsiline akt, mitte sakraalne asi? Minu arust on see täielik error, nagu. See on minu jaoks nii aru saamatu. Ja võt, see ongi see liberasti ajuvata. Ma ei saa aru nendest. Noh. Siin ka öeldi selle kohta, et seks on lihtsalt viljatu nühkimine, enese rahulduse otsimine, lapsed on ebameeldiv kõrvalprodukt ja mõne jaoks ongi. Just, täpselt. Mis me nüüd siis teeme? Kus me nüüd selle, no me ei ela selles maailmas, kus elavad Varro ja Markus. Yeah. Mis siis nüüd saab, kui ongi mõndad inimeste jaoks laps ebameeldiv kõrvalprodukt ja kui inimesed ei taha näiteks lapsi saada, aga tahavad tunda kehalist füüsilist naudingut? Ja. Nagu meil inimestel on ju see õigus või jälle ei ole või hakkan kahtlema, sest nad on nii häid pointe nagu panus siin. Ma hakkan juba kahtlema selles mõttes. Et noh, selles mõttes, kui laps on ebameeldiv kõrvalprodukt, ilmselt ta ei saa lapsi, ta ei taha lapsi saada, siis ta ei puutu laste kasvatusse tõenäoliselt ka üldse. Võibolla ta läheb Facebooki ja ütleb, kelle laps tasku katusel viskas pudelid alla. Võibolla ta teeb siuksed asju, on ju. Aga see on kõik ja... Et seks on ainult enese rahuldus ja kõik see, no tegelikult, kas evolutsioonilised loomad, nagu, kas selle eesmärk ei olegi saada nii-öelda isasel orgasm, kas see ei ole üks, nagu see dopamiini laks, mis tuleb, kas see ei ole üks, nagu see põhjus, miks loom seksib üldse ka. Mm-hmm. Et nagu, muidugi ma saan aru, ja, et inimene ei ole loom, võibolla inimene on, ma ei tea, me oleme kõik jumala loodud, ei ole või oleme, ma ei tea, minu arust, miks, fuck, ma ei saa aru, mis värk neile seksiga on, Andres, anna andeks. Mina ikkagi arvan, et seks on jumala idee, mitte mingi patuna ja rüvedatest imedest ajendata asi. Kas sa kujutad ette, kui ole... Kõik, mis jumal on loonud, see on hea, kuule mind. Ja ka Varro ja Markus kuulake, et tegelikult kõik, mis jumal on loonud, on hea. Noh, seks on hea. Jah, ma olen nõus. Et nagu see on, ma olen mitte korda selle peale mõelnud, et kujuta ette, kui tuleb välja nüüd ühel hetkel, et ongi niimoodi, et neil oli õigus raisk, jumal on päriselt olemas. Ja siis jumal tuleb maa peale ja on nagu see, et mis värk teil selle seksiga on? Nagu, sest et ma nagu mõtlesin, et võibolla te seksite, you know, have some fun ja nüüd te ei luba, miks? nagu, et see on kogu aeg, see on üks põhjus, mis viis mind sellise agnostiku pealt nagu ateismini on nagu see, et kui Jumal on olemas, siis kuidas saab Jumal leppida sellega, et on nii palju erinevad religioone, miks ta ei sekku, miks ta ei juhata inimese õigele rajale, vaid see on iga inimese enda otsustada alati.
et see on kuidagi nagu haakub mul nagu sellega, et see on nagu, et üks inimene leiab, et seks on hea, teine leiab, et tegelikult ei ole, see on paha, sest et see on hea. Järelikult see on halb. Aga ma tahaks, et sina loeksid kõige viimase selle lause. Oma selle raadiohäälega palun. Ja see Markus Järvi see, mis just. Ta ütles. Jeesus Kristus, mul hakkab halb. Nimelt siis Markus Järvi ütles sellist asja. Tegelikult on igasugune kummi kasutamine väga lähedal oma viljatuselt just nimelt homoseksualismile. Homoseksualism on üks samm sealt edasi. Redeli samm selle tõelise jälkuse poole. Ütlen kõrvale. Ütlen siia kõrvale. Minu arust, kui ma sa saadet kuulisin, Varro on juba vaosoitud mees. Varro väga... See kord oli tõesti. Ja Varro väga nagu valib oma sõnu. Markus ei ole selline. Markus on väga resoluutne nagu. See kord just oli eriti kuri. Ja ta ikka ei meeldi keid. Markusele ikka kohe ei meeldi. Jaa, aga põhimõtteliselt mina lugesin selle välja, et kõik, kes kummi on kunagi kasutanud, on põhimõtteliselt homoseksualistid. Jaa. Et mõelge selle peale kallis kuule. Kas sa oled kunagi kummi kasutanud? Kui sa oled, siis ma ei tea, kas Markus Järvi sinu kätte enam surub või? et see on nagu, või noh, vähemalt piid, eks? Et see on homoseksuaalsel aktile väga lähedal. Et noh, siit tuleb välja nagu väga tugevalt see, et ikkagi seks on laste saamiseks välja mõeldud asi. Siit tuleb see nagu väga tugevalt välja. Kahju on, ütlen ausalt. Jaa, kas on muidu kumb kaasas jälle praegu? ei ole, ma olen abielus, mul ei ole. Ja ka minul ei ole tegelikult kummi kaasas veel. Et ma olen küll veel mitte abielus, aga ma olen juba pikaalises suhtes, et aga kummi mul kaasas ei ole. Ja kus üles, ja nüüd on jackpot selles mõttes Varro ja Markus, et Andresel on laps ka. Nii et ta on teie siin, sa oled ikkagi nende mees nagu. ei ole, ma abielu eelne seks. Ah, fuck. Mina ei, selles mõttes ma olen ikkagi nagu rikutud. Jah. Ja laps on sünd... No ehk kui laps on sündinud, siis neile enam korda ei lähe. Neile lähevad korda ainult sündimata lapsed tegelikult. Aga kas ma olen siis nagu natukene okei nende jaoks või ei ole või? Sinu kõrreles. Samas sina oled abielus. Mina olen abielus ja last ei ole. Me nagu, vaatandus, me täiendame teinedest vaata. See on nii armas. Et ei, mina leian, et ei ole. Siin... Oh, fuck, ma ei tea. Nagu nende mingi mõõdupuu järgi, kui me juba siin koos oleme ja üksesega läbi saame, ma arvan, et ei ole... Et noh, nende, vaadates nende suhtumist, kuna Markus ütles ühes teises videos, et iga tervemõistuslik inimene, ma natuke parafraseerin, iga tervemõistuslik inimene saab aru, et homoseksuaalsus on nagu vale, siis ma arvan, et juba selle baasil saa nende üks ikkagi normaalne inimene ei ole. Okei, jah, sest ma nagu arvan, et inimesed võivad olla, mis nad tahavad. Just. Tead, vaba see on see liberaalne mõtlemine ikkagi. Jah. Aga lihtsalt kõrval... Andrius, sa oled liberist. Jah. Seda on mul parim sõber ütleb seda kogu aeg. Ma nagu läksin nagu närviks. Ma ütlesin, et ma ei ole liberist. Seda on, ma olen Andrius. Ma arvan nagu selle kohta nii, teise asja kohta nii. Miks sa pead mind panema nagu mingisse kategooriasse? Vaata? Mul ma ütlen sul täiesti ausalt. Ma mõtlesin samamoodi. Ja siis ma ütlesin üks 5 korda ise enda kohta naljatades, et noh, ma olen liberist. Ja nüüd ma ütlen seda ümmel tõsis, et ma olenki liberist. Laske maha, olen suva nagu, see sai minu omaks see termin. Jah, sa omasid selle ära, et mul läheb veitsa aega veel, et ma ei ole nii kaugel kui sina. Jah. Aga me ei ole lõpetanud nende kahe mehega, sellepärast, et need kaks meest otsustasid, et nad viivad läbi augustis konservatiivse suveakadeemia. Jah, teeme reklaami täitsa tasuta 12-14 august 2020 Kernumõises. Just. Konservatiivne suveakadeemia, kõik on... Valetasin. Valetasid. Kõik ei ole kutsutud. Kõik ei ole kutsutud. Sa pead olema vahemikus 16-25, kui ma eksi. Ja siis on see väike pisi, et sa pead olema mees soost. Kui sa naine oled, siis fuck off. Siis sa ei ole nagu teredunud. Mis on nagu täiesti jabur. Keegi esitas küsimuse ka
et noh, et aga miks naisi ei võeta? Ja siis sellele tuli vastuseks väga ilus selline... Kus seda keegi küsis ja kus sa nagu seda nägid? Kuskil Facebooki keegi jagas, kas Varro seinal või kuidagi niimoodi. Ja, et, ja vastus oli väga ilus, kohe näed juristi kirjutatud, et, et noh, teeme veel praegu väikeses mahus, aga kindlasti kui see asi kasvab suuremaks, siis on ka naised oodatud. Ühesõnaga, nad lihtsalt ei leidnud sellist... kuidas ma ütlen, kodumajanduse õppejõudu sinna naistele ilmselt loenguid pidama. Sellepärast, et mida muud naine ikka teeb, need arvates ma arvan. Et see on selles mõttes, ma alguses, ma sügavalt kahetsema magasin maha, ma mõtlesin oma kommuunis, mul peaks olema selles vahemikus jälgeid, et kui teha üleskutse ja saata mõni oma jälgija, kes on meessoosti selles vanuse vaimikus, et natuke läheks koha peale, ta kommenteeriks seda, mis seal toimub. Ma olen täiesti kindel, et seal on ka keegi tegelikult, kes läheb sinna, et lihtsalt vaadata, et mis värk on. Sest et registreerimine on kinni praeguseks. Ongi nii ja. Kas tõesti nii palju, nii kiiresti tuli täis juba? Minu arust registreerimine vist lõppes ka 17. Ära. Et neil on see, et neil on plaani järgi vist 20 inimest, aga peab kokku tulema vähemalt 15. Et ma ei tea. Ma arvan, et saad selle numbri kokku isenesest. Mina ka tahaks olla väikene skärpsekene seina peale vaadata, mis seal tegelikult toimub. Et ma tahaks väga hästi, ma tahaks nagu päriselt näha, kuidas siis see konservatiivset elumõtete nagu edasi kannmine käib, nagu siis nagu ma usain ka kristlikus võtmes natukene või kristlikute põhimõtete järgi. Mm-hmm. Ja kes nagu sinna tegelikult peaks olema 16-25, kes tahaksid elada kristlike põhimõtete järgi siis nagu või. Mm-hmm. 16-25 on tegelikult päris vana ju. Äkki peaks nagu ikkagi noorem. Mina mõtlen, et kui mina tahaksin kedagi nagu mõjutada, siis ma nagu ikkagi ei hakkaks 20 plus aastaseid mõjutama. Yeah. Nagu nooremaid on ju palju lihtsam mõjutada nagu õigele teele. Mm-hmm. Et minnast võiks olla nagu väiksem see number. Ja selline... conversion camp, et noh, tegelikult mis on oluline mainida, mis natukene haakub sellega ka nüüd on see, et akadeemiasse kandideerida, siis oli vaja täita kirjalik taotlus, kus oli vaja kirjutada motivatsioonikiri, kui ma eksi, siis see pidi olema vähemalt 2000 tähemärki vist. Ja sa pidid sõnastama ka oma kreedo ja sa pidid lisama ka foto, mis tähendab seda, et neil on paigas väga korralik sõel. Et välja sõeluda kõik need inimesed, et ma tean teda, ta tõenäoliselt tuleb siia lihtsalt meile naerma või noh, mida igana saata. Et nad sõeluvad välja ilmselt kõik suksed nagu, et sinna, ma arvan, et sinna akadeemiasse sisse saavad ikkagi sellised, kes on ikkagi kristlikest peredest pärit suksed. Aga oled sa kindel, et mingid inimesed, kes on olnud oma elu eksiteel, nüüd siis suunatakse näiteks oma vanemate poolt. Võibolla mõni poiss teeb koerust. Ja käis võibolla vargil kuskil ja kuskil. Või on gei. Jah. No. Et siis saadatakse nagu sinna. Kas see on nagu võimalik või siis sinu jutu järgi, et äkki ei ole, et see on nii tugev sõel siis või? Ma arvan, et see on võimalik. Ma arvan, et... Kui ta nagu selle pointiga natuke oleks, et nagu inimesi nagu parandada, kes on hukka läinud näiteks ja siis nagu anda neile seda maailmavaadet, konservatiivset maailmavaadet, siis jaa, miks mitte? Mhm. Mina nagu mitte liberastina nagu ütlen seda, et aga palun, kui inimest nagu noh, õigele teele suunata, kui ta on nagu paha peal. Võibolla, jah. Ei no, selles võttes absoluutselt ei. Mina olen ka selle poolt, et jällegi, kui inimene tahab minna suveakadeemise, kus räägitakse konservatiivsetest väärtustest, absoluutselt, muidugi, mine, jah. Et selles mõttes, et selle asja korraldamine on minu arust, see on, mina leian, see on naljakas, et Varro Vooglaid ja Markus Järvi võttes arvesse need väljaütlemisi ja seisukohti. Minu arust on koomeline, et nad teevad suveakadeemia, aga neil on selleks täielik õigus ja ma saan aru, et kui on huvilisi, siis jumale eest, kui on nõudlust, siis on ka pakkumine, nagu et absoluutselt muidugi. Et mul ei ole nagu otseselt selle asja vastu nagu selles valas tõesti ei ole mitte midagi. Et mul tundus ka, et, nagu, et nad teevad midagi. Ja. Kui nad on nagu sellised nagu ühiskonna valve koerad, kui sa näevad ära need siis nagu halvad punktid, mida siis hakata kohe nagu, noh, mille üle arutama või mõnda, mida rünnata või midagi. Aga see, kui nad teevad ise ära. Et selles mõttes mina ütlen, et tubib poisid. Et... Jaa, vaffa. Muidugi siin on vaja nagu natukene, mis mulle selle asjärjus ei meeldi, on ikkagi see, et
aga tehke uksed naistele ka lahti, laske naistel käia samades loengutes, kus käivad mehed. Ja nagu for fuck's sake, las inimesed tulevad üldse sinna. Äkki ei usaldata mehi ja naisi kokku, seepärast on ju... Sest, et kampaania käib kumman, seks äkki hakkavad nussima. Just. Aga võtta selle peale, me ei suuda enda nagu ihasid nagu talsutada nende jutu järgi. Äkki päriselt nad kardavad seda, et kui naised tulevad, siis need viimased 20 mehepoega, 16-25, kes nagu on valmis settle downima, abielluma, saama nagu lapsi, oma esimese nagu tulevas armastatuga hakkavadki nikkuma lihtsalt. Täiesti uudne. Kui te ette, et sa elad sellise hirmu all, et sa päriselt, sa nagu päriselt ei julge, et me ei saa naisi elast, see meil on siin nii peal mehi, sest jumal. Aga ma tegelikult ka imestaks, kui selline mõte sealt on läbi käinud või kui ei ole, siis äkki ma panin selle mõtte päha, sest kui selles 10-sekundisest reklaamist, millest me rääksime ennem, tehakse nii palju järeldusi, nagu me ennem neid ette lugesime, nagu, siis minu see on ikka väga õrn mõte. Tegelikult küll, jah. Aga ja nagu selles mõttes, aga mida nad võiks veel pakkuda on see, et nad peavad seal loenguid ja asju konservatiivsest sellisest suhtumisest jara. Aga jumal eest nagu kutsuge sinna mingid inimesi, kes ei mõtle samamoodi ja tehke arutelu ring. Vestelge. Minu arust ongi see point, kuhu me võiks kõik jõuda, et me vestleme erinevatel teemadel. Ja siis inimesed, kes on publikus, saavadki, et ma olen rohkem selle poolt, aga samas ma olen sellega ka nõus. Sest et praegusel hetkel, kui nad teevad sellised, nad sõeluvad välja, nais ei lase, ainult see vanus, ainult 20 kutti, neil peab olema juba tegelikult konservatiivne nagu põhi all. See on kajakamber, see on lihtsalt, sa põhimõtteliselt ütled juba konservatiivsele inimesele, kuidas olla konservatiivne. Või sa ütled sellisel, kes on lihtsalt konservatiivne, aga võibolla mitte kristlikult konservatiivne, siis seal toimub mingisugune usku pööramine või see tundub. Sellepärast ma ei olegi sinuga nõust, kui siis, et arvatavasti sinna tulevad siis nagu kristlikutest perekondadest noored mehed siis. Sest nendel ei ole nagu põhjus sinna minna. Võibolla sul mõnigul. Minu loogika järgi nagu, et kui sa oled nagu sügavalt kristlikust perest ja sa oled ise ka sügavalt kristlikust. Okei, jaa, kui sa oled sügavalt kristlikust perest, aga sa oled ise natukene jooksnud teise suundama mõtetega. Ja siis on võibolla niimoodi viimane võimalus, et päästame nii, et lapse ära vaata. Aga kurat, 16-25 ei ole nüüd laps. Jah, see on ka õige. Sest et see on nagu see nooruk juba. See on ikkagi nagu kurb. Ma mõtlen, sellest oli juttu, ma mäletan minu lemmikgrupis ka Facebookis. See on näli, see ole mu lemmikgrup Facebookis. Virginia Woolf siin tegarda, kus kohas toodi ka välja, et nagu... No mis on õige tähelepanek ikkagi see, et naised ei loodatud. Et nagu võttes arves, et meil on nagu konservatiivsed inimesed ka nagu poliitika elus, kes on naised, siis ma leian, et tegelikult see oleks hea viis. Ma olen praegu reas, et neile nõu, kuidas nagu poliitikat ka ajada, sellepärast, et neil on kindlasti poliitilised eesmärgid ka. Olge maus, et Varro on juba isiklikult segatud poliitikasse, kui ta läks sinna komissioni, mis rääkis noortele siis vaimuvabi andmisest. Et aga tegelikult te peaksite naisi ka välja kuulitama konservatiivseid naisi rohkem tegelikult. Ma ei tea, väike marketing tip. Ma ei tea. Ma arvan, et me oleme siin päris mitu ideed ka neil andnud, nii et Kimmi Mani. Ja kus juurest minu loll mõte, et seal on kari mehi koos, et on olemas ka konservatiivsed gei mehi. Nad tulevad sinna kõik kokku, kas see ei propageeri geiseksi. See on lihtsalt hästi loll mõte, mis mul nagu tekis, et kui tai propageerib juhu suhted, kas te ei propageeri konservatiivset geiseksi. Küll aga, mis mul jäi silma oli, et Markus Järvi ütles, et konservatiivsus ei ole lihtsalt maailmavaade, see on elustiil. See on selline asja, et paned päikseprillid ette ja ma olen konservatiiv. Kuidagi minu arust väga nunnu ja armas asi, mida öelda. Täiega. Ja nad nimetavad homoseksualismi ka elustiiliks, nii et nagu mis värk on, miks meil ei või olla erinevad elustiilist. Võis aru. Täiega. Kui selles meil oli üks teema veel, aga mul on tunne, et see ei sobi tänadesse saatesse. Sest et meil on väga Varro ja Markuse teemaline. Jah, võibolla tõesti. Mul on tunne, et see saade on täpselt nii hea, nagu ta praegu on. Just. Aga jumala ees, kui te ei ole meiega nõus, mis me täna rääkisime, või teil on mingi oma input, siis me oleme oodatud kommentaaridele ja võibolla need jõuvad saatesse ka. Jah. Aitäh teile, et te kuulasite meid taas kord. Ja kohtume järgmine kord. Tšau.